Oran, ma ville. Texte écrit par Madame Yvonne Rosa du quartier de Boulanger à Oran, aujourd'hui décédée. Ses mémoires sont racontées par Solange Montes, originaire d'Oran elle aussi. J'ai souvent rêvé d'écrire un livre sur ma ville natale, surtout aujourd'hui où des milliers de kilomètres nous séparent et plus encore lorsque la nostalgie des jours heureux me prend. Écrire un livre, quelle prétention, moi qui sais tout juste m'exprimer de façon compréhensible. Je n'ai pas beaucoup fréquenté l'école. Je la voyais plus de l'extérieur que de l'intérieur. Avant tout, il m'a fallu apprendre à parler le français et ensuite j'ai appris ce que j'ai pu. En somme, je suis une autodidacte. C'est à Oran que je suis née, dans cette ville d'Afrique du Nord. Cela fera bientôt 72 ans. Issue de parents pieds noirs, de souche espagnole et la benjamine de 6 enfants, j'y ai vécu 26 ans. Cela paraît beaucoup et pourtant c'est si peu. Ma ville, comment vous la décrire? Imaginons que l'on accoste dans le port d'Oran. D'abord, on est aveuglé par un soleil éclatant. Puis, petit à petit, on se fait à cette clarté. On ouvre les yeux tout doucement et l'on aperçoit une ville tout écrasée de bleu. Le ciel et la mer se confondent dans un bleu uniforme et ma ville est là, devant nous, étalée au pied du massif montagneux du Nudajo. Les Oranais l'appellent aussi la montagne de Santa Cruz. Ma ville a poussé un peu dans tous les sens au gré de la fantaisie de chacun. Ces maisons de style hispano-arabe nous font rêver au flamenco. Leurs balcons en fer forgé et leur patio nous invitent au farniente, au bavardage aussi. Oran, c'est un peu la tour de Babel. On y parle plusieurs langues. Le français, l'espagnol, l'arabe, l'italien. Et ce mélange a fait un patois noir que l'on appelle le patawet, ce qui, en définitive, fait qu'on ne sait pas parler aucune de ces langues correctement. Dans ma vie, j'étais heureuse. C'était une ville gaie, vivante, tout le monde était heureux. L'envie de rire et de chanter nous prenait pour un oui ou pour un non. Il est vrai que le sang espagnol coulait dans les veines de la population oranaise. À Pâques, la tradition voulait que tous les Oranais partent dans la nature, fêter ce jour et manger le gâteau pascal, la mouna. Ce gâteau, une espèce de brioche plus compacte, était fait uniquement pour les fêtes de Pâques. Le reste de l'année, il disparaissait de la circulation. Autre tradition, le jour de l'Ascension, c'était un pèlerinage jusqu'au sommet de la montagne de Santa Cruz. Une chapelle y est construite. Pour les croyants, c'est cette statue qui fit partir l'épidémie de choléra dans la mer, et c'est pourquoi tous les ans, il se faisait un pèlerinage. Certaines personnes montaient même un peu à genoux. Pour les enfants, c'était un jour de fête pour courir et s'amuser. Dans mon pays, nous ne connaissions pas l'hiver. Il ne faisait que passer, en s'excusant presque de nous déranger. Par contre, l'été, lui, durait toute l'année. Parfois, le sirocco venait nous rendre une petite visite. Ce vent chaud arrivait du désert, traînant derrière lui ces grains de sable qui nous picotaient les yeux et nous cinglaient les jambes. On en riait. Un orage arrivait ensuite, emportant le sirocco et son sable avec lui. De l'ombre pour se mettre à l'abri du soleil, il n'y en avait pas, sous un chêne et sous un sol plaireur, mais sous un palmier, sous un olivier. Les mimosas et les genêts embaumaient la nature de leur parfum. Les plages s'étendaient à perte de vue. Ce n'étaient pas des plages, mais une plage à l'infini, inondée de soleil et de bleu. Le soir, nous vivions à l'heure espagnole. On se couchait très tard. Nous passions nos soirées assises sur le pas de la porte ou sur le trottoir. On prenait le frais, les aînés racontaient des histoires, les enfants jouaient et le temps s'écoulait heureux. Puis survient la guerre, cette guerre d'Algérie emportant avec elle joie, rire et jours heureux. Ma ville, je l'ai quittée, avec des larmes plein les yeux. Ce jour-là, le bateau lui tournait le dos. Je la voyais disparaître derrière un voile. Il ne restait que l'azur du ciel et de la mer. Je sais que je ne la verrai jamais. Parfois, lorsque je me promène dans les rues de Paris, sous un ciel gris et triste et à en pleurer, et que soudain j'entends un accent chantant venu de l'autre côté de la mer, tout s'illumine. Je ferme un instant les yeux et je me dis, là, ça sent mon pays. Il y a comme une petite pointe d'ail et d'arômes sauvages. Des souvenirs envahissent ma tête, les souvenirs des jours heureux. Alors je me secoue, je reprends conscience et je me retrouve dans les rues de Paris, où la vie continue, une vie de routine, monotone, sans éclat de rire, sans rien. Parfois, j'en trouve une petite lucarne dans le fond de mon cœur et j'aperçois au loin un panorama tout ensoleillé, tout bleu. Oran, ma ville.